Pe lele le toloa i fea e maau lava i le vai e pei o upu o le muagagana. Se iloga e te moe i lou fala pe malulu te moe mafanafana. Pe o fea o lenei lalolagi e te ao mau ai e te manatua lou atunuu moni. Se iloga e te toe fo'i mai i le lau eleele na foa'i mai e le Atua fai mou tofi. Auē, Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. E una au mau i atunuu ese, vavao mamao i vaisae tele. Samoa e le galo atu oe, o oe o la'u penina tautele. O le tomai na tuugutu mai, o le pogai o lo'u atamai, ou te faafetai. O au tumanai au aga faaaloalo i so o se tagata, le ala lea o lo'u mitamita, penina oe o le Pasefika. Lou faavae ia tumau, lau aganuu ia uumau, ia faavavau. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Samoa e, maopoopo mai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa, pe lele i fea ae maau lava i le vai. Ia e pei o le toloa. Ia, e toe faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le paia foi o Samoa o lo o fita maimoa ma fita taputapuai mai, ia, i faiva foi o lenei afiafi a o tautua ma molimoli atu sa matou tautua foi i lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa i lenei vaega o le aso. E faamalulu atu foi i lo outou faafogafoga mai Samoa ma le maimoaga, ia ona o le motusia faafuasei foi o le tatou auaunaga i le taimi ua mavae, ia ona o le faaletonu foi, ia ua le mailoa lava foi i pesega e ma pese o lo o masani ona o matou faafiafiaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu, ia o aga lava foi a le Facebook Live, ia ma tulaga e pei ona taofiofia ai pea le aiatatau, ia i tulaga o pesega. Peiseai o le manatu lena, ia na mafua ai ona motusia le tatou mafutaga foi i le taimi ua mavae. Lea la ua toe taumafai le tatou inisinia e faafoia le faafitauli, ia lea la ua taumafai ai lo falualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia e faamaea atu lana 4 itula e pei ona i ai pea i polokalame fuafuaina i luga o le upega tafailagi. Lea la, ia alo mai Samoa, a tatou toe mafuta atu foi ia i nai itula ia e totoe mai taimi faatapulaaina foi e pei ona motusia mai i le taimi ua mavae, faatasi ai la ma lenei taimi o le a toe taumafai atu ai sa matou auaunaga aua lo outou paia ma lo outou mamalu. Ae faafeiloai atu nisi foi o le atunuu ua mafuta mai i lenei taimi e faatalofa atu ai i le uso lea e mafuta mai i Apia i lo tatou atunuu, ia le susuga ia Nathan Boss, talofa lava, malo le soifua manuia. E le gata i lea o le faafeiloai atu foi i le faletua ia Raisa Faia, ia o le uso ia Ifata o lo o mafuta mai pea. E faatalofa atu foi i le mafuta mai o Tafao i Malo Sapolu, e le gata i lea o le tamaitai ia Alva Toaiva, ia malo lava le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Iosua Ioane Fanene, talofa, talofa lava, malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. E motusia la le tatou mafutaga i le taimi ua mavae, ia ua maea ona momoliina atu a tatou tala o mea na tutupu i lenei aso, i lenei itulagi i Amerika nei, ia e faapea foi ona lo tatou atunuu i Samoa. Faatalofa atu ia Mata Pulega o lo o faatasi mai, e le gata i lea o le susuga ia Kenese Setu, Uepati Fatilua o lo o mafuta mai pea, talofa, talofa lava. E faafeiloai atu foi i le uso ia Afua Afua o Sinoi Faoliu Hall, ua mafuta mai foi le faletua ia Soli Ulale, faafeiloai mai, momoli atu ai le agaga faafetai, malo foi le taputapuai mai Soli. E faapea foi ona faafeiloai ia Sue Yandle, malo le soifua manuia Sue. Ua feiloai mai foi a Rachel Faia, malo le soifua manuia i lau fetalaiga soifuaina, malo le faamalosi i lenei afiafi. Faafeiloai atu foi i le susuga i le IT, faatonu ia Tuilaepa Sua, malo le tauatai, manuia auaunaga ma evaevaga i lenei po, alofa atu. Faafetai tele a Rachel e tusa ai o lou fofoga faafeiloai mai. Ia manuia foi fuafuaga o lo o feagai ma oe le faletua i lenei vaega o le aso. Faafeiloai atu foi i le agaga faaaloalo ia Lave i Faamau Taalise Fanene, talofa lava, malo le soifua manuia. Sandra Faamoe, talofa, talofa lava, faafetai tele lava i lo outou mafuta mai. E pei lava ona logologoina atu ia tulaga foi o polokalame ua maea ona tapena aua le faafofogaaga a lo outou paia i lenei aso. Ia o lena ua faafofoga foi nisi na mafuta mai i le taimi ua mavae i tala foi o lenei aso na molimoli mai e le gata o Samoa, ia ae faapenaina foi ia lenei atunuu ia ma tulaga o mea o lo o tutupu ai. Ia ae o le a taumafai atu ia mo le itula ma le afa o lo o totoe o le tatou polokalame, ia ona po ai foi lea o le tatou po. Ia ae manatua, ia e toe faaauauina foi le tautua alofa le ualesi o le siufofoga o le taeao fou i se taimi o muamua. Ia o le a outou faatasi ai ma le susuga i le faifeau ia Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo, ia i se taimi o muamua o lenei po. E faafeiloai atu foi i le faatasi mai o le susuga i le ia Tavita Tauanuu. Malo lava le soifua manuia i lau Afioga i le Tiakono Toeaina, talofa lava. Ua feiloai mai foi le susuga ia Tavita, faafetai tele lava le feiloai mai. Ua feiloai mai foi susuga ia Afua. Soifua manuia i lau tofa soifuaina, malo le onosai i tiute ma faiva o lenei foi afiafi. O lea ua afa le 12 i le aoauli i Melepone nei. Alofa tele atu mo lau tofa, manuia polokalame o lo o totoe o le afiafi. Alofa tele atu mo oe le uso. Faafetai tele lava Afua e tusa ai o le faafeiloai mai foi, ia tainane foi o tulaga e pei ona maua atu, ia o lo o i lo outou itulagi. Masalo ua maea ni taumafataga o le aoauli, ia, ae faafogafoga mai pea i le tautua atu a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Faafetai tele lava uso i le feiloai mai. Manuia fuafuaga o le weekend i lo outou itulagi, alofa tele atu. Ia, o lea ua toe 10 ma le toe 27 nei minute ona ta lea o le itula e 6. Ta atu se tatou pese lea, ia ona tatou alo loa lea i polokalame totoe o lenei afiafi. O lea ua toe 23 ni minute, ia ona ta lea o le itula e 6. O tala mai lo tatou atunuu e pei ona outou faafofoga i ai. Ia, o tulaga lava foi o faamasinoga e pei ona amatamea ai, i faamasinoga lava lena ua loa foi ona faatinoina. Atonu ua malama foi i ulugalu le faafofoga ma le matau a le atunuu, ia, i tulaga e pei ona i ai lenei mataupu maaleale. E peiseai o lo o fetaufaoai lava le mafaufau o faamasino i lenei mataupu e tusa ai foi o le mataupu ogaoga, ia, i e foi na taupulepule e tagata valeina le taitai o le atunuu. O lo o faaluafesasi pea la i lagona e atagia mai foi ia tulaga o le masalomia pea po o gafea o taoto tonu ai le amiotonu o lenei mataupu. Ia, ae le i oooo atu la i tulaga o le talanoaina o tala o le tatou aso lenei, e pei ona momoli mai e sui foi o lenei auaunaga le siufofoga o le taeao fou, ia, i Samoa faatasi ai foi ma lenei atunuu. Ae se i faafeiloai muamua atu i nisi foi o le atunuu mafuta mai, faatalofa ma faafeiloai atu ai i le faatasi mai o le susuga ia Iosefa Graf, o Eddie Danielson, le susuga ia Tagaloa Sam Leota, ia le foi la o lo o mafuta mai pea le susuga i le faifeau ia Fagalilo Samuelu Olopopo Tuavao Matafeo, o Tia Sagau, talofa, malo le soifua manuia i lo outou paia. Masalo po ua e tai latalata mai a Pastor Sam, ia, ae tatou feiloai i se taimi o muamua. Faafetai i lo outou faatasi mai Samoa. O tulaga la na e pei ona maua foi, ia, e peiseai o lo o i tua pea o lenei faamasinoga ma lenei mataupu o lo o tulituliloa pea po o gafea o i ai ia le moni ma le sao atoatoa, ia le susuga ia Taualai. O lena la ua maua atu foi, ia ua ioe i ona moliaga e pei ona i ai lona amataina o le mataupu lenei. Ia, ae o lo o tumau pea ona taofia i totonu o le aai o faasalaga, totonu o le falepuipui, ia nisi foi e toalua, e le o toe pomale i ai le silafia a le atunuu i le susuga ia King Faipopo, ia po o le susuga ia Paulo Malele, ia ma le fetalaiga ia Lemai. E pei o lena la ua atagia mai, ua toe liliu foi le tetee a le alii sa taoto mai ai i masina e tele ua mavae atu. Ia a o lea foi la ua aliali mai i lenei taimi, ua ioe le alii ona moliaga o lona amataina lea o le mataupu lea e tagata valeina le susuga i le alii Palemia. Ia, o lea foi la ua atofa ia le taimi e toe valaauina ai lea foi mataupu, ia i tulaga lava o faamasinoga. O nisi foi o tala mai lo tatou atunuu, ia o mea lava ua silafia e le atunuu i mea o lo o tutupu, ia i totonu o taualumaga o aoga, e pei ona tolopoina mai ai laugatogi ma faauuga aoga a le tele o kolisi ma aoga tulaga lua a le atunuu i le taimi ua mavae, ia ona o le faaeteetega lava foi i alo ma fanau i le pepesi ai o le faamai o misela i le tausaga ua mavae. Lea la ua amataina aoaoga i lenei tausaga, ia ua amata lava i le toe foi i tua e faalauiloa iuga o suega i le tausaga ua mavae. Lea la ua na amata i le vaiaso na se i mavae atu nei ia tufaga faailoga ia ma laugatogi a nisi o kolisi. O le aso la lea ua lipotia mai ai ia le faataunuuina o le laugatogi a le Kolisi Maualuga Sagato Iosefo i Alafua a le Ekalesia Katoliko. Faafetai tele lava Tapunuu i le toe mafuta mai ia i le taimi foi na motusia ai le tatou auaunaga i le taimi ua mavae. O nisi o tatou tala mai Samoa, ia o faauuga tamaitai tausimai, pei o lea ua suia mai ia le igoa lena, ia ua le toe faaaogaina le mai, ia a ua i ai le soifua. Lena la ua faaupu ai faapea o tamaitai tausi soifua. Ia o lena la sa feagai ma le latou faauuga ina ua mavae ai tausaga e fa na aotauina ai i le Iunivesite i Papaigalagala, lea la ua faatinoina ai i le aso i le aso. Ia la latou faauuga lena ma le tufatufaina o latou tusipasi, ia ma aloaia ai ni tikeri ia na maua mai i le taimi na aotauina mai ai i tausaga e fa ua mavae, ia mo lea foi galuega. E pei ona faafofoga foi le atunuu i le taimi ua mavae i le saunoaga a le tamaitai Minisita Tafaoimalo a Kika Stowers, ia pei ona ave ai le fautuaga ma le timai ia i latou na faauuina i le aso. Ua toe mafuta mai ia si ou tuafafine le ia Seaunofo Tautolo, talofa lava Nofo, faafetai tele lava i le lagolago mai pea. E le gata i lea, o le faafeiloai ia Valelia Toleafoa, talofa lava i le faatasi mai Valelia. Le afioga i le Aloalii Galumalemana Sasalu Taituave Esau, talofa lava, malo le soifua manuia. E faapea foi ona faafeiloai ia Hana Ann Toalepaialii, talofa, talofa lava. Faafetai i le faatasi mai. Ia, o nisi o tala mai le tatou atunuu, ia o tulaga o taaloga, e pei ona i ai le faamoemoe lena i le lakapi liki taitoa-9, lena foi o le a faatinoina i se taimi e le o toe mamao. Tala i laufanua o lenei atunuu, ia ua lipotia mai, na la ua taoto mai fuafuaga i le faataunuuina o toe sauniga o se tasi foi alii taalo logologoa e le gata i le au o lenei aai, LA, ia a o lenei foi atunuu ma le lalolagi atoa ua soo ai talaaga o lenei alii ia Kobe Bryant, ia ma si ona alo lena le tamaitai talavou ia Gianna Bryant. E faatasi ai ma nisi e toafitu o i latou na afaina o latou soifua i le faalavelave matuia ma le matautia i le vaalele na pau na malaga mai ai. O lena la ua taoto mai o le aso 24 o le masina nei o Fepuari, ina ua malilie uma ia i latou o lo o faaaogaina le fale lea, le Staples Center, ia o i latou uma lea e i ai lo latou agavaa ma le aiatatau i le i totonu o lenei fale, ona e le gata o lo o avea ma o latou fale taalo, ia, ma o lo o alu ai foi ni a latou tupe se tele i le totogiina o lenei maota tele o le a faatinoina ai ia toe sauniga o le susuga ia Kobe Bryant ma si ona alo tamaitai lena. Ia, ina ua malilie ma autasi uma i ai, e le gata o pulega a le au tautaua a lenei aai, ia, na taalo ai lenei alii mo tausaga e tele, 20 tausaga ua mavae. Ia faatasi ai la ma nisi o au o lenei aai, e pei o le isi au basketball lena o le Clipper, ia faatasi ai ma le au hockey lena i le Aisa o le Kings. Ia o i latou uma ia o lo o i ai lo latou aia i totonu o lenei fale, ona o ua atonu o lena e pei ona lipotia mai ua uma ona fai fesootaiga ma talanoaga, ia e fuafua i ai a latou schedule o taimi o a latou taaloga i lenei foi faasolo atu i lenei taimi agai i le aso tonu o le a faatinoina ai le sauniga o toe sauniga o le susuga i le alii logologoa ia Kobe Bryant, ia ma si ona alo lena ia Gianna Bryant i lena aso, aso 24. E pei la ona i ai le saunoaga a le susuga i le faifeau na feagai ma o tatou tala o le vaifanua, e pei foliga mai, ia, o le a faanatinati ia tulaga foi o sauniga o lea aso, ia ona o le taaloga a le Clipper, ia e sosoo ai pe a maea ia toe sauniga o le susuga ia Kobe Bryant ma si ona alo. E pei la ona faaalia mai e 20,000 nofoa ua agavaa mo lea faamoemoe. Ia, o le a tatou talia pea. O le isi vaega e pei ona aliali mai i tulaga ia, ona o se lagona faanoanoa, ona o nisi foi o tagata ua o latou fafatu ni tala le moni, e pei ona atonu o maua e le toatele, na i ai faasalalauga na i luga o le Facebook, e faapea ua maliu foi le faletua o le susuga ia Kobe Bryant, le faletua ia Vanessa Bryant. Ia, o lea la ua aliali mai, ia, o ni tala le faavaea, o ni tala le moni. Ia, o le mea e faanoanoa ai, ia, e leaga na maua lava e le faalogo a nisi foi o tatou tagata, ia, ona share loa foi lea e latou. O le tulaga faanoanoa lena, ona e peiseai e maua loa i le faalogo, migoi loa, ae le se i onoonosai, fai i ai sina faatali, ia ma se ma se i fai se research, pe moni ia mea ua tutupu. Ia, a o lea la ua atagia mai i le saunoaga foi a le susuga ia Samuelu o lo o gafa ma le aoaoina ma le fofogaina mai o tala o le vaifanua o lenei atunuu. Ia, o lea e i ai totonu i i Vanessa i le faiga o tonu ia. Ua malilie faatasi ai la i latou ia mo le faamoemoe. O tulaga lava ia e lapataia ai i latou foi o lo o aua le televave laitiiti le omiomi, ia ae se i onoonosai i ni nai itula ma se i vaavaai po o gafea o falala i ai uluulu o laau i faamatalaga ave, ia ona agai loa foi lea i ai o se tulaga faapena. O lea foi la ua toe faatasi mai le faletua ia Tala Bailey, ia ma ua feiloai mai foi. Ia, malo Tala, faafetai tele lava i le onosai mai. Ia, masalo lava o ni nai pese na taina atu i le taimi ua mavae, ia, na mafua ai ona motusia foi le tatou mafutaga. Ae faafetai tele lava i le toe faamalolosi mai. Faatalofa atu i le faatasi mai ia Lagi Opetaia, faapea foi le susuga ia Ben P. Vai. Malo le soifua manuia. Ia, o lo o taumafai e avatu sina faaopoopo laitiiti e tusa ai foi o tala mai lo tatou atunuu, ae tainane foi o tala o le vaifanua e pei ona fofogaina mai e tatou sui o lo o galueaiina lea vaega. E faatalofa atu foi ia Talilei Tafao i Malo, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, faafetai i lo outou mafuta mai. O nisi o tala, ia e pei ona faali'ali'a mai ma taumafai e ma ua lagona ai foi le atuatuvale i nisi foi o finagalo ona o lenei faamai faigata o lo o pepesi mai pea i le atunuu ulavavale lea o Saina. Ia na la i ai le tala lena faapea o se aso faanoanoa lenei i le atunuu o Saina ona o si fomai lena sa faamoemoe i ai, e faapea o se fomai tautaua, logologoa. Ia, e masalo o le atamai o le alii i tulaga o lana foi galuega, na ofo ai lona soifua mo tagata o lona atunuu, e mafua ai ona tauleleia i lo latou foi Malo ma le atunuu. Lea la ua faailoa mai, ia ua maliu le susuga i le alii fomai logologoa, ia ona o ua le maua tonu le suafa o le fomai. Ia ae pei e foliga mai o le fomai lenei e pei ona aumai i le tala, ia o ia lenei sa ia taumafai e nānā malosi ia aua ne i faalauiloaina e Saina ia le faamai lea o le coronavirus i le lalolagi ina ua pepesi i le taimi muamua. Lea la ua aliali mai i lona faalua lenei, ia, o lea la ua nānā nānā, mateia matefa, ia, ua pa ai le avega, ua toe maliu lava ia i ana mea na nānā. E pei ona lipote mai, ia, ua aafia i le siama o le faamai. Ia, e pei lava o upu masani a le tatou atunuu, aua e te taumafai e ufiufi, leaga e fiu lava e ufiufi, ia e ioio mai lava le tama'i moa i lalo o le tagoa. O tulaga faaletonu na o ni mea e nānā. E leai lava se mea e faalilolilo i le pogisa e le liaina i le malamalama. Lea la ua faalilo faalilo, lia'i mai lava i le malamalama pe le maka, vaeane le faafofogaaga a Samoa. Ia, e faafeiloai atu ia Tuanaitau Tuiloma MV o lo o faatasi mai, talofa lava, malo faafetai tele lava i le mafuta mai. Ia, o nisi o tala o lo o ave mai, ia, e pei ona lipotia mai, ia, e ia nisi foi o tala o lo o i le TV lena o le CNN, ia, i mea foi o lo o tutupu ma le gasegase o Malo i lenei atunuu i le fetaufaoaiga o matuaiga o lo o faapena ona tauai ma fetogiai faasoi o tuaoi ai ia le sailiga o le pule. Ia, e pei la ona i ai le taimi ua mavae i tala e pei ona aumai ia le lipoti lena a le CNN, ia e pei e foliga e le o taoto lava i lagatonu ia fetaufaoaiga foi, e ui lava ina o lena ua i luga foi o le upega tafailagi, ae tainane foi ua logo i itu e fa o le lalolagi nei ia le iuga e pei ona i ai manatu lena o le isi vaega o upufai o Malo o lenei atunuu e faatulai ese ia le taitai po o le Peresetene o lenei atunuu, ia lena ua maea le iloiloga ia ma ua soloa i le aufuefue ia vaega, ua faaleaogaina ona e molimau seseina o ni tala le faavaea, o ni tala fafatu, ia ma ni mea le moni ona o le loto mataua ia ma le tulaga o le fia pule, ia faatasi ai ma uiga leaga uma o lenei lalolagi o lo o faasaina mai e le Tusi Paia, ia na mafua ai lava ona lagalaga manatu. Ia ma e moni ai foi lava le sa'i a tagata o le atunuu. Ua maumau a latou tupe e totogi ai le aualii ia i nei taimi umi na iloiloina ai lenei mataupu le faavaea. E pei la ona i ai le tulaga lena, ia, o lea lava ua toe tumau le Peresetene o lenei atunuu, ia, a o lea foi lava e le moe pea le fili, e le moe le tiapolo, ia, o lo o lamalama pea ia se auala e ono saeia ai le amiotonu, ia, i o latou nifo maemaai vaeane le faafofogaaga, ia, ona o luga lava o le mataua ma le lotovale e pei ona i ai. Ia, o tagata ua matutua, ua ova ma le tai 86 tausaga, ia, a o lenei lava e le toe aumalamalama i aoaoga a le Tusi Paia. O le taimi lenei ua tatau ona faamaoni, o le isi lena tapena, le isi lena tapena o le faamoemoe o le tagata, ia, i taimi e valaau mai ai le Atua. O le faamaoni loa e fai fua, ia, feau ma galuega faataunuu i le, i le mea tonu ma le mea sao o latou tiute, na ala ai ona ofo le soifua e galulue mo tagata lautele ina ia maua ma sologa lelei, ia, i le filemu e finagalo i ai lo tatou Atua, taitaiga o Malo. Ia peitai ane, na ona seei lava i maasalafa i tofi maualuluga o le, ia, amata loa ona galo ia tautinoga ma tautoga na fai e, e, i taimi foi na tulai mai ai, ia, ae amata ona fatu ane lava le loto fiapule o le tagata ia. Ia, e pei ona silafia uma. Lea la ua atagia mai, ia, ua tau toa teisi ane i lenei taimi. E le iloa foi i le taimi o lumanai, ia po o a nisi tulaga o le a toe oooo foi i ai ia le soifua faaufau foi ia o nei tagata o lo o seei i tofi maualuluga o lenei atunuu. Ia ma tulaga faapena, ia e ono le solosolo lelei ai i luma ia taitaiga foi o se faigamalo. E faafeiloai atu Talapeili, ia faafetai tele lava Talapeili e tusa ai o le toe faafeiloai mai. Maua atu, ia, o lea e fai ma auai atu i le tatou polokalame ona o lea e fai taaloga basketball a le matou aoga, ae manuia tele le faaauauina o le polokalame. Ia, talosia ia ae maua se isi Kobe Bryant mai i le tou i le tou aoga. A Tala, malo faafetai. Ioane Mapu, faafetai tele lava i le faatasi mai. Faatalofa atu i lau susuga e tusa ai o lou lagolago mai. E le gata i lea, ia o le faafeiloai atu i se tasi foi o uo o lenei auaunaga, le susuga ia Faitautago. Malo le soifua manuia Faitau, malo foi le faatasi mai. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le susuga ia Brother Love Recorders ma lau ulu. Malo le soifua manuia, faapea foi ona faatalofa atu i le mafuta mai o le susuga ia Jeff Samu, talofa talofa lava. Ia, o lo o taumafai lava e faalautele atu a tatou tala o mea na tutupu e le gata o laufanua o lenei atunuu, ia a o lo tatou atunuu foi i Samoa ma mea o lo o tutupu ai. E pei la e faapena le matau atu i tulaga o mea o lo o tutupu i lenei atunuu. O lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 6. Ia, o le a vavae foi foe i se tatou pese aua la outou fita faafogafoga mai. Ia, maea la le pese lea, ia ona tatou alo atu loa lea i le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Nofo pea matagi na ua e alu. Ua le mafai na e nofo mai se ou fai atu. Tele upu ma tala ua e taliaina. Ua solo ai i le lofa le mafutaga a oe ma ita. O e iloa mai ea, ua loma le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au. Tina ua vaivai, ua loga le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Faasolo pea manatu i le mafutaga. I lata ua feagaiga le alofa ua le gagana. Te le lava pologa i lou alofa. Fia mapu i le tuinanau ua sili lea i lou le ola. Ah, o e iloa mai ea, pologa le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au. Ah, tina ua vaivai, pologa le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Ah, o e iloa mai ea, pologa le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au. Ah, tina ua vaivai, pologa le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. E faatalofa atu i le faatasi mai o Salamasina Levi, ia faapea foi ia tamaitai ia Nele Laupepa. Talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, o lea ua oo mai le tatou folauga foi ma le savaliga i lenei taimi ua 2 nei minute e tea ai nei le itula e 6. Matagofie foi faafiafiaga tausala fiafia global. Ia malo le sausaunoa, malo le saasaa. E toe faafeiloai ma faatalofa atu pea i le paia ma le mamalu o Samoa o lo o fita maimoa mai, ia, ma la outou taputapuaiga, ia, ma la outou faafogafoga mai i le tautua lenei o lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i le aai o Long Beach LA California nei. Malo lava, faafetai tele lava i lo outou fita taputapuai mai ma le faafofogaaga. O tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame a le Saafi o le Faioa i nai vaiaso na se i mavae atu nei seia paia mai le Aso Gafua, ia, e pei e foliga mai o lo o i ai foi la ia nisi foi sa feiloai mai e pei sa tautalagia ai e fesoasoani atu le tautua a lau siufofoga o le taeao fou i nai alagaupu faigofie e pei e atagia mai ma foliga ua faaaogaina foi e nisi i talanoaga faasamanoa. Ia, e le gata la i lena, ia, a o o le taumafai e avatu se fesoasoani i mafuaaga na tutupu ai alagaupu. Ia, faatasi ai la ma le isi vaega taua o le taimi e faaaogaina ai i le fesaga'iga e faaaogaina ai le gagana faafailauga po o le gagana faamatai i le taimi o latou lava potopotoga, ia po o ni si'i ni faalavelave, o ni paolo e fesaga'i, ia aemaise foi ia tulaga o mafutaga ma polokalame faale-Ekalesia, auā a pau loa i le faatinoina o le aganuu i totonu o Ekalesia, ia, o upu lava ia o le gagana e faaaogaina ai. E ese lava taimi e tagofia ai mataupu faaleagaga e ala i sauniga lotu, ia po o suesuega faale-Tusi Paia, Bible Studies, ia ma vaega o aoaoga a le Aoga Aso Sa. Ae i ai lava foi lava vaega e faaaogaina ai e le lotoifale faale-Ekalesia ia tulaga o mea o le aganuu. E pei e foliga la e faaaogaina ai ia le gagana faafailauga, gagana faamatai, ia, a o se fesoasoani atu lena. Faatasi ai la ma le lagolago mai foi a nisi o faletua ma tausi, ia, o le tele lava o e o lo o faasoa mai ma aumai la latou fesoasoani, o le tele lava o le ituvai o tamaitai. Ae nanau lava le loto ina ia tatala mai le tofa a o le faautaga i le itupa o mataialii. E, o le naunauga lava o lenei auaunaga, ona e le o ia i matou se atoatoa, e le o i le siufofoga o le taeao fou se tonu ma se sao, leaga e talalasi le atunuu, e taofi eseese foi. Ae a manino le felafolafoaiga i i, e pei o le tulaga lena e tulaga ese ai lenei fale ualesi, o le tatala atu o le avanoa e aumai ai le finagalo o le atunuu, ia ona fau faatasi lea o so tatou lagona, ia ona taoto ai lena o sina vaega foi lea ua i ai so tatou manatu, atonu o le a lagolago i le talitonuga lea. Aua e o moomooga faivavale lava o lenei auaunaga, ia aua ne i gata i i le tatou felafolafoaiga lea i le 4 itula. Aua ne i gata ai. O le a lava se vaega ua tatou maua ai meaalofa a le Atua e toe faatonutonu ai a tatou measina, ia ona i ai lea o le manatu, e mafai foi ona outou faapupulaina atu i a outou foi faalapotopotoga o lo o i ai, o lo o auai, ae le gata i lea o totonu o faalapotopotoga faale-Ekalesia, ina ia lautele la tatou talai, ia ma ia mautu ai lava le tumau o a tatou measina. ina ia aua ne i toe tau sailiiliina e tupulaga amuli. E faafeiloai atu i le faatasi mai o Susana Manuma. Ia, malo lava le soifua manuia Susana. Faafetai tele lava i lau faatasi mai. O nai vaiaso la na se i mavae atu nei, ia na tatou felafolafoai i tulaga na o alagaupu faafaigofie. Ae ina ua valaau mai se tasi foi o uo, ona e sa tautalagia muamua i le polokalame a le Saafi o le Faioa i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia aiga tufuga o le atunuu. Ia na manino ai, e pei e fā aiga tufuga iloga o lo o oooo mai i lenei vaitau o lo o tumau pea lo latou faatinoina ma le gaioiina e faatino ai ia tu mamalu faaleaganuu i a latou foi faiva. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le Afioga ia Tuala Faapusa Reti Manu. Talofa lava Tuala. Malo le soifua manuia, faafetai i le faatasi mai. O le taimi muamua la, ua maea ona tautalagia aiga tufuga e lua. Ae o le isi lua, e pei o lena na faamanatu mai e se uo foi o lenei auaunaga, o lo o talia mai pea po o le a le taimi e toe oo ai i ai le faatalatalanoaina o ia aiga tufuga. E pei o aiga tufuga ua maea, ia o tufuga faufale, ia ma tufuga tavaa, fauvaa. E pei la o faalagina o aiga na, aua e peiseai ua mix up foi ia faalagina o faalupega e taulagi ai aiga tufuga ia. E pei ua aumai faalupega o le tufuga faufale e ave faatasi ai ma faalupega o tufuga tapea, ia faatasi ai ma tufuga tavaa. O tufuga, aiga tufuga ia e tolu o le atunuu, o lo o faatino lava e le itupa o alii, le itupa o tane, tufuga faufale, tufuga fauvaa, ia ma tufuga tatatau. O le itupa lava o alii o lo o latou faatinoina. Ma le aiga tufuga la e tasi, ia o le faiva alofi aao lena po o faiva alofi lima na o le itupa paia o tinā ma tamaitai. E pei la ona i ai faalagina na o tufuga faufale, ia o le afio mai o le matua o faiva, afioga i le Agaiutupu, ia ma le falefa o lo latou aiga Salemalama. Faatasi ai la ma le isi vaega taua o le aiga tufuga lena, e faalagi ai le ava a le tufuga, le matua o faiva, o le mea na i taua. Ia, e ese lava la, e taoto lava la i ina ia le faalagina ma faalupega o aiga faufale. Faafetai tele lava i lau Afioga Tuala e tusa ai o le faafeiloai mai, ia ma faamanuiaga foi e pei ona maua atu. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Arieta Nimo, Tapu Matamua, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai i le faatasi mai. Ia, o lena la e taoto ai i ina ia le paia o aiga ia. Afai la le fesili, o le a le faamalamalamaga o le falefa lena o le aiga Salemalama? Ia, e tele foi na i ai ni fesili e aliae mai i le tulaga lena, aisea ua faaigoa ai le aiga lea o le aiga Salemalama? O le mea ea sa o faapuupuu le upu foi lea o le le malamalama pe a? Pe foliga mai la o se aiga sa le malamalama. Ia, o fesili taua na. E ao lava ona tali fesili na ina ia aua ne i nofo le malamalama, faapogisaina finagalo. E pei e foliga mai o le falefa lena o le aiga Salemalama. Manatua foi, e fa lava ia, e toafa lava ia le au tufuga a le matuaofaiva. E pei ona taoto mai ai le manatu lena o le atunuu, ona e pei foi o le tele lava o ana measina ua gotouga atu, ua folau lava i lagi ma taooto mai i Malaesa ia tiasa o tatou tuaa ia ma galoma atu ai lava nisi vaega taua o le aganuu e oo i ona talafaasolopito. O lea la ua toe tau suesue ma fesilisili i nei ona po. E pei la ona i ai vaega na o le iloiloina o le aganuu, e pei ona matele i ai le Iunivesite na i Papaligalagala. Sa i ai foi le vaitau na faatasi ai ma le Kolisi Maualuga i Amerika Samoa. Ia ma ua taoto mai ai se talitonuga ma se faavae faapenei, o le tala lava e tele ni ona lagi soifua, e mautu ni pine faamau e lagolagoina ai se tala, o le tala lena e e tatau ona ave i ai le faamua, le faamuamua, tatau ona ave i ai le talitonu. Ia ma o lena talitonuga, e pei e foliga mai na sailiili i afioaga tonu o le atu Samoa e tupuga mai ai lea tala ma lea tala. E faapena la le lagona o lo o mulimulitai i ai lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. E afua ai ona ona i ai le manatu lena, ona o le upu foi lea ua masani ai lo tatou atunuu, e tala lasi le atunuu. E tala eseese foi i mea na tutupu ai lea tala ma lea tala i Samoa. Ae peitai ane, e tatau lava ona lagolagoina ni mea e tele ni pine faamau o i ai. E pei la o le tala lena, aua e i ai foi le tala faamanua latou i o latou tufuga. Ae peiseai ona o le mau lava lena a manua e taofiofi ia ma le finagalo e faasoa. E foliga mai ai la, ua tau lava ina goto atu le talitonu i ai. Ae ona o le agaga faaaloalo lava, e mafua ai lava ona toe lagalaga ane i luga. Ae peiseai o le faalavelave lena e tupu i se mea e taofiofi, i se mea e manatu ane a aua ne i faasoaina ina ne i atamamai ai nisi. Ua lava lava ia latou e iloa ma silafia, ia ma atamamai ai. O le tulaga la lena, ia, e pei lava ona masani ai i mea uma o le soifuaga nei. E au lava ina u i ai le tua, ma le toe lagolagoina. E pei la ona foliga mai, e faafeiloai atu ia Manino Seti, e le gata i lea o le faletua ia Vera Sua Laloulu, faletua ia Lauisi a Lam, ia faapea foi ia le faletua ia Foai Tanuvasa, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i lo outou paia i le faatasi mai. Lupe Sineva Ainuu, talofa lava. Tuala Faapusa Retimanu, faafetai manaia le faalogologo atu Tuilaepa i le polokalame. Malo, faafetai. Faafetai tele lava i lau Afioga Tuala. Ia, o tulaga la na, o le mau lava ia a Manua e faapea o aiga tufuga o Samoa na tupuga mai i le aiga Sa Tagaloa. E lagolagoina lea tulaga. Ae ia manino foi, na i ai foi nisi tagata na tutupu ifo foi lo latou silafia ma le iloa. Ia ona fafatu foi lea e latou e fua lava i le atamai na faasoa e le au Tagaloa eseese o le au aiga o Tagaloa Alagi i ona po ua mavae. Faatasi ai la ma le anoanoai o vaega na suia ma teuteuina ina ia lelei atili. O lena la na maua ai la le matua lena o Faiva, e faapea o le tama o Asomua. O Asomua lona suafa o le alo o Tuiaana Tamaalelagi. Ae na mafua la ona maua le faaumi lena o le aiga Salemalama, ona ua oo i Manua talaaga o le aave o le mananaia o maota na fau e le tama lea o Asomua, le matua o Faiva. Ia, ona faapea lea o le mau a le tala a nisi, e i ai le alo o le Tui na manao lava se i vaai tino, pe faapei ia galuega a lenei tagata o Asomua. Ia na alu loa lea i ai. O le suafa la o le tamaitai, o le Malama. E faapea mai le isi mau, e leai o le alo lava o Tuiaana Tamaalelagi e suafa ia Lemalama. Ae peitai ane, a tatou iloilo i usuga e 10 a Tuiaana Tamaalelagi, e manino mai ai i ina, e leai se alo o Tuiaana Tamaalelagi e suafa ia Lemalama. Ia, ona tafea foi lea o lea mau. Ae ina ua vaai la le alo lea o, o, o le Tuimanua i le galuega matagofie a Asomua, o i ina la na maofa ai le tamaitai. Faatasi ai la ma tulaga o lana autufuga lea e toafa, o Moe, o Leifi, Segi, Solofuti. Ia ona maua ai loa lea o le faalagiga o le autufuga lea, ma ua taape ai. O i ina la e maua mai ai nisi upu, ia ina ua tofu le tagata ma lona atamai, e pei e foliga mai la o le upu ua lele le manu ma si ana i'a. Ina ua lua'i le lua'i pou, laga i luga le lua'i pou o Malo i le maota i Faleolo o le Tuiaana, ae saili le i'a a le ao o Savaii ina ua ae mai le faiva o tama, ia ona ave lea o le faiva i luma o alii. Fai loa le faatonuga a le Tuiaana, ave i luma o e saili se i'a e taumafa e ota. Ia, e su'a age, e filifili e le Malo o le Tuiaana le i'a lea o le manini, ae fiki le manini i lalo o le lua'i. O lena la na mafua ai o le pou, poutu o le fale, a ua fiki i lalo i le mea e le i uma lelei le galuega. Ia ona faatino, ona fai atu lea o le faatonuga a Tuiaana, laga i luga le pou, ae saili le i'a a le ao o Savaii. Ia, na la e maua ai foi le isi upu, ua o le lua'i pou o Malo na lua'i i luga le pou. E pei e foliga e faapopoe nisi o le ulua'i pou. Ia, ae e tala eseese lava. Faafeiloai atu i le faatasi mai o fetalaiga ia Namulau'ulu Fiso, ia ma le faletua ia Tina Pouono Levasa, talofa lava. Ia, a lea foi la ua feiloai mai ia, le tofa ia Namulau'ulu, faafetai tele lava i le feiloai mai Namulau'ulu. O le mea e faafetai ai le Atua ona o le soifua manuia i lau tofa, ia, ma ua tatou mafuta ai i le agalelei o le Atua o lo o manuia. Faafetai. Fou lelei Siuao Vimaia, se talofa lava, faafetai i le toe mafuta mai. E faapea foi ona toe faafeiloai atu i le afioga ia Afualo Aneli Taiulu. Ia peiseai ua faaumiumi le faamatalaga o le aiga lea, ia a ua maea ona o tatou fagotaina le ogasami lea, a, aiga tufuga na ua maea ona faamanino i le taimi muamua, o le aiga tufuga faufale, a. Ia, ma tulaga na o paia o lena aiga, taoto ai ona faalagina ma ona faalupega e mamalu ai. Faatasi ai la ma le isi aiga ua maea ona tautalagia foi ma fefaasoaai ai le siufofoga o le taeao fou, tainane foi o le paia o le atunuu, o le aiga Tavaa. Lena e i ai le latou faalagiga lena, ia, o le afio o le Salavaiolo ae tainane foi o le aiga Siasialafia. O i latou na e feagai ma le fausiaina o vaa o le atunuu e folau ai. Nei ona po, ia ua tau le toe folau le tatou atunuu i vaa foi na i ai anamua. E peiseai o lea ua toe taulalaga mai e nisi foi o le atunuu, ae tainane foi o tagata iloga i nisi atumotu o le Pasefika folauga faaneia ona po e leai ni afi, ia ae e foliga mai o ni alia folalua. Ia, ona toe faaauau ai lea o aoaoga e pei ona i ai le poto o tuaa i aso anamua e faaaoga ai matamatagi, ia ma faitau fetu o le lagi e fua i ai folauga. O se atamai maoae e le aumaua. Ae o lena la ua toe foi. Ae peiseai o fausaga na o vaa sa i ai i ona po ua mavae. Lena la e mafua ai ona maua le latou faalagiga lena, ia, o le paia o le Aiga Sa-Vaiolo, e tainane foi le mamalu o le Siisii, paia o le Afioga i le Sa-Vaiolo, e tainane foi le mamalu o le Siisii Alafia, le Aiga Siisii Alafia. Faalagiga lena. Ae lua la aiga tufuga o le atunuu e le i oo i ai le talanoa a le siufofoga o le taeao fou. A o tala lava foi ua uma ona faasoa i ai ia lou faleualesi o le siufofoga o le taeao fou ma lana tautua e ala i le saafi o le faioa o polokalame o le aganuu. O le aiga la o le a tatou talatalanoa nei i ai i lenei vaega o le aso, ia o le aiga ta tatau. E pei e foliga mai e tala eseese lava foi le atunuu. O le ala faaumiumi lea ona taoto o ia vaega, ina se i maea ona iloilo totoa i sailiiliga a lou faleualesi lea vaega. Aua e ao lava ona avatu mea moni, e le o ni mea e le gata o le faalogo, ia ae e saili pe i ai ni lagi soifua e lagolagoina. E peiseai o i ina na faatuatuai te isi ai. Ia, talosia ai a i le app o lo o faafofoga mai le uso na valaau mai. Peiseai o i ina o lo o ia maua mai ai le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. E i ai nisi tala e faapea, o uluai tufuga lava i faatufugaga eseese na tupuga ane lava i Manua i le aiga Sa Tagaloa. O le latou mau foi lena e faapea o aiga o tufuga tapea muamua lava o i i le aiga o Sa Tagaloa. Ae peitai ane, ia ona ua iloilo atu i le taimi o iloiloga ma taumafai foi lou fale ualesi e saili ni pine faamau, e pei e foliga mai ua faigata ona maua. Ua maotua tele ia taimi. Ia, ma e i ai foi le manatu, ia o e pei lava ona i ai le matau i tulaga o talitonuga ia e tutupu mai i Sasae, e foliga mai e taofiofi. Ia, e pei lava la o se vaivaiga na avatu i le taimi ua mavae. Tulou foi le faafofogaaga a i latou e tau i le motusa, aemaise le afio o le Laau na Amotasi ma afifio o Alii Faatui, auvaa o Tootoo ma le mamalu ia Manuatele. E faamalulu atu foi i tulaga ia, ona e peiseai o talitonuga na o lo o taoto i le motu. Ia, ae o le mau i ai i iloiloga i nei ona po i mea o le aganuu, o ni pine faamau lava e lagolagoina se tala, ia ma e tatau ona ave i ai le faatuatua o mea moni mea ia. Ua le toe aoga le ia tulaga foi ia na o le faapea mai lava o matou na mua i le a, ae aunoa ma ni pine faamau. O le tulaga la lena, e le tatau ona alo umi i ai. E tatau loa ona vaai se isi ogasami e alo i ai ina ia maua mai ai ni figota se tele i le susua ai o tala o le atunuu, ia ma malie i le faafofoga ma le faalogo. Faatalofa atu i le faatasi mai a Kilisi Laulu, le gata i lea o le afioga ia Leaupepe Anuilagi Manuleleua, talofa talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, o tulaga la na, o nisi foi o tala na maua, ia, ma ua agai foi i ai le suesuega, e faapea o le uluai tatau lava na taina o le tatau a Tuiaana Tamaalelagi. Mulimuli ane, ia ua fiu lava e sailiili, po o ai la tufuga na taina le uluai tatau lea, a o a foi ni upu o le galuega e tupuga mai i, i uluai mea ia e lalagi mai. Ia, e peitai ane, ia, ou te le malamalama tele i ai ona pe o le lē lava po o le vaivai o le suesue ma le sailiili, ia e mafua ai lava ona le maua mai nisi fetu pupula i tala ia. Ae po o gafea foi o taoto ai tala ia a o ai o nānāina ae le aumaia i luga. Leaga o lea la ua fetaufaoai ma femufaloai, fetogiai faasoi o tuaoi pei o ia, ia, ae peiseai ia o tala o lo o lagolagoina ma ua tusia foi e nisi o tamalii a latou tusi, ia ua aoaoina i totonu o aoaoga, faleaoga, ia ma le matau la i ai, e pei e tele lava pine faamau o tala ia. E le tio foi tusi i tusi, e le tio foi ave i totonu o potu aoga ona ua lava tapena pine faamau ma lagi soifua e lagolagoina ai. Ia o le tala lava la lea e taoto, ia i le aiga tufuga, ia se i momoli atu pea la ia faalagiga o le aiga tufuga. Aua e peiseai o le isi lea galuega, ia ua ta faalogo foi i samagapea ua ta alu i ai, ma ota fai upu ai. E pei ua aumai ia paia o le aiga tufuga faufale, ua faalagi ai le aiga tapea. Ia ona faapea lea, ia, leaga o le galuega sa paotia e lau Afioga i le Matuafaiva ma le Falefa o lo outou aiga Salemalama. A o le kagapea lea sa fai. O faalupega ma faalagina e paia ai le tufuga ta tatau o le suasua ma le falelua o le aiga Sa Su'a. Uma. Faatasi ai la ma le tala lenei. Ua le o toe po male i le silafia ia tamaitai itulua logologoa o lo tatou atunuu, Taema ma Tilafaiga. E pei sa feausi solo i atumotu o le Pasefika e sailiili ma saili malo i ni mea e logologoa ai Samoa. A maua i lea atumotu, momoli i Samoa. A maua i fea, e iu lava i Samoa. Po o gafea lava o le Pasefika ma le atu Polenisia e tupuga mai ai se mea, e taumafai lava ia nei tamaitai ia oo i ai lo la malosi, ia ma segi mai e mapu lava i Samoa, ina ia avea ma mea totino a Samoa. Faapea foi la i le atoa. Logologoa mai tala o pea i Fiti. Ia, na feausi lava i ai. A o le taimi tonu lea, e faapea o lo o lamalama mai atumotu ia, e fia maua tamaitai nei, ona o le atuatuvale ma le popole i ai. O le mafuaaga foi la na na logo loa ia Taema ma Tilafaiga i le atamai faa-atisi i mea ua tatau i le atumotu o Fiti. Ia na taumafai lava teine ia tamaitai e ave i Samoa. E o atu la le ausaga a tamaitai, ua tatao mai mailei a le Tuifiti ma ona tagata i ava uma o le atumotu. Ia ona lavelavea ai lea o tamaitai i tulaga ia, o mailei ia, po o mataupega a le Tuifiti, ia ma pue ai loa. E avatu la, e kei ia le Tuifiti i le tilotilo ane, a, e leai o moral le mea, a, o le matuai la lelei o tamaitai. Ia ona o le avaga la o le finagalo o le Tuifiti i tamaitai, i lo la la lelei tele, ia na faasaoloto ai. Fetaui le taunuu atu, o paotia le galuega o tagapea a Fiti. O aga a le atunuu, e pei foi ona silafia e nisi o le atunuu o lo o faafogafoga mai. O aga a Fiti, e na o tamaitai e tatā a latou pea. Ae amata mai lava i lalo o latou ua, i le alo o latou tino, ia seia paia lava ia o latou laualo, vaeane le faafofogaaga. E faatalofa atu i le faatasi mai o si ou tuafafine lea o le faletua ia Sa Falepau. Fai foi si loaloa a Sa. Ia, o le agaga faafetai ona o lea ua matau atu, ia, o lo o maualuga pea le aoina o le masina i le susuga i le aoao, ia ma oe le faletua. Faatalofa atu ai. Ia, e faafetai le faatasi mai, alofa tele atu ia i le susuga i le aoao, e tainane foi o oe le tuafafine ma le nofo a alo ma si ou aiga i lena atunuu. Faafetai. Tesa Nikolao Manase, faapea foi le toe mafuta mai o le susuga i le Siamupini, Fatatoo, tama o Texas. Ia malo, faafetai. O tulaga lana, o le tufuga ta tataua a le atunuu o Fiti o lo o i ai i lena vaitau, o le susuga ia Tolowena, o le suafa Fiti. E peiseai o lea ua avea nei ma suafa matai o lo tatou atunuu i le itumalo Falealili. E i ai foi nisi afioaga, tulouna lava le suafa Talauena, ia ae ona ua mafua foi ona tautalagia, ia ona o le tau faapupula lava foi o tala o le tala faasolopito o lo tatou atunuu. Leaga o nei mea, ia o tala faasolopito. E pei ona mau nisi o tala faafagogo. Ia, e le lagolagoina e lou vaivai, leaga e ese lava ia tala faafagogo, ia, ese foi tala moni o lo tatou atunuu. E tatau lava ona ave i ai le faamuamua, aua ne i faatuatue ma faatauemu i ai. E pei la o tulaga na. Ona tauanau lea, ma ua peiseai e faamalosia ia le tautalagia o tulaga ia, ina ia tatā tamaitai. E ua alu lava alu lava le tauanauina e le Tuifiti ma ona tagata, na iu lava ina gauai ia manatu o tamaitai. E faafeiloai atu i le faletua ia Ulalia Suluape Paulo, matagofie le polokalame, faafetai. O faiva ia o oe le faletua. O si ou alii foi sa avea foi ma tufuga logologoa i lena foi vaitau. Ae faafetai, faafetai tele lava Ulalia. Onosai, onosi, onosi, talofa lava. Malo le soifua manuia, e le gata i lea o le faatalofa ia Liuane Taufetee, le Foafoa Multimedia, faafetai tele lava i le faatasi mai i lau Afioga i le Tama Sa Tuala. Ia, manuia tele lava ia lavasiga foi ma le faamoemoe taua ia e pei ona autovaa atu ai i le tatou atunuu. Faafetai i le faatasi mai i lau Afioga ma le faletua, ia alofa tele atu. E faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Laau na Fausia, lau Afioga Tanuvasa Charlie Tanuvasa, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, ona faaauau la le tatou tala lea i aiga tufuga lea o le atunuu. Ona ioe loa lea o tamaitai, o le a ta ma pea. Ae faapea, aua ne i taina o ma alo, ona e tapu i lo matou atunuu. E le aliali itutino ia o tamaitai o lo matou atunuu. E ui lava ina le maua ni laei o tamaitai Samoa i na ona po. E le o toe po malae i ai le silafia. Ia ae talosaga tamaitai, amata ona ta mai lalo o matulivae, vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Ia, seia paia o ma ogavae, ae aua ne i oo o mataga i le malu o ma aiga. Ia, tuu atu i ina, po o le a se faauigaina i lou finagalo o le upu lena tamaitai. Aua ne i oo mataga i le malu o ma aiga. Peiseai o i ina na maua ai le igoa lea ua taua ai nei tatau a tamaitai o le malu. Ia ona faapena lava lea ona fai. Ua faafeiloai atu i le faatasi mai o le susuga ia Heather Paopao. Ia o lea foi la ua feiloai mai ia Afioga i le Laau na Fausia. Malo lau susuga i le folafola, folafola le upu. Faafetai, faafetai tele lava i le fita tapuai mai lau Afioga i le Laau na Fausia. Faafetai le fita faafogafoga mai. Ia, ma le feiloai mai, faafetai. Tulaga la lena, se i o uluai malu na. Ona taumafai lava lea o tamaitai e faauo ma mafuta atu i le alo o Tolauena, le ta tatau a le atunuu o Fiti. O le suafa o le alo o Tolauena, o le alii e goi a Malofie. Faatalofa atu ia Tapu Matamua o lo o faatasi mai, o lea foi la ua feiloai mai. Malo le soifua soifuaina, faafetai lava mo le faasoa ma le fesoasoani ina ia faamalamalama i nisi o le mamalu o Samoa ona ua lavelave le aganuu ma ave sese upu a le atunuu, se i tulou le faafofogaaga. E lelei lava le motu o Lepa ua iloa le pogai ina ia manino ma faataua upu a le atunuu. Ia mau lauga pea ma faamanuia le Atua i lou fofoga soifuaina. God bless. Alofa atu. Talofa e. Faafetai tele lava i le finagalo o lau susuga Tapu ua feiloai mai, ia ae tainane foi ia lou finagalo e tusa ai ma tatou measina. E moni lelei, ua tele lava ina ave sese a tatou upu o le gagana. E le gata la o le ave sese o upu o le gagana, ia a ua faaaoga sese foi, ua sese taimi e faaaogaina ai. E pei lava ona i ai suaga i nei ona po, ua ave upu e ave i maliu, ia, ave e fai ai ia, ia, ia sii ma faitoga i saofai, aumai upu o saofai e fai ai le sii i le maliu. Ia, ae o le tatou galuega, fau tele lo tatou sa ina ia taoto i lagotonu, ia ma ia aua ne i toe faasapasuia mea aua tupulaga fai mai o lo tatou atunuu. Ae vaivai lava outou auauna, a o le suesue ma le sailiili, ia, ma le, ma le manatu maualuga o sa matou vaivai e fofola atu, ae sasaa mai la outou taui teumau, tatala mai le tofa, ia, ma le faautautaga, tatou fale faatasiina, maua se tasi, ia ma talai atu, aua tupulaga lalovaoa o le tatou atunuu. Ae faafetai tele Tapu mo le finagalo ua faaalia. Ia, o tulaga la na. Akenese Asnawa, talofa lava Ake. Ia, mea sili faafetai i le Atua o lena e manuia. Ua tatou feiloai foi ina ua maua mai avanoa sailigata, momoli atu ai le agaga faafetai. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Alofa tele atu ia te oulua ma le fanau. Ia, o vaega la na. Ua faifai lava le le mafutaga lea, ua iu lava ina mafana le mafutaga a Taema ma Tilafaiga faatasi ai ma le alii o Malofie, o le atalii lea o le tufuga ta tatau o le atunuu o Fiti. Ia, o le finagalo o le faletua ia Sa, faafetai lava ia oe le tuagane, matagofie le polokalame, faamanuia le Atua i tiute ua valaauina ai oe. Alolofa atu maua mo oe, faafetai, faafetai tele lava Sa. Ia, ia manuia lenei weekend, ae tainane foi o le alo atu i la outou Sapati i le aso a taeao. Alofa tele atu ia Mr Bond, faafetai. Faatasi mai foi ia Tamauli, malo le soifua manuia Tamauli, lea foi la ua feiloai mai, ia, momoli atu ai le agaga faafetai. Ia, ona tauanau loa lea e tamaitai ia Malofie, e latou te sosola i Samoa ma le atoau. Ia, ona fai lava fai lava lea o le tonu, ua maua le avanoa o Malofie e nana ai le tunu ma lona tamā, ia ona sosola loa lea. O lena lava e molimauina e le pese, ae peiseai o le pese na o le toalua tagata na e lagiina mai le pese. Ia o solaaga na masani ai i aso anamua, ona o na aso e itulua tagata, e aau loa pei e faapipii le afi, e matuai saoasaoa ai le aau a le tagata ia. Masalo ana oo mai nei ona po, o i ai lava le itu lea i o tatou tagata. Ia masalo ai e le avea e se isi atunuu ni pile auro o tuuga aau. Masalo e mu lava Samoa i tuuga uma. Ia, o lea foi la ua mafuta mai ia le sui lea ia Ohana Matautia. Faatalofa atu Ohana, malo lava, faafetai tele lava i le Atua o lena e manuia lou soifua, a o le tatou faatasiga i lenei po, momoli atu ai le agaga faafetai i le mafuta mai. O lea foi la ua e feiloai mai, soifua manuia Chief Soifuaina, ui, ua Chief le mea. Faapea le susuga i le Faatonu, malo le tauatai, malo le onosai. Ia, o le palasi lava lea o le avega mafuta atu loa, talofa e. Ioe. Ia, malo. O tulaga lava na e masani ai tatou, o le Aso Toonai lava e tapena ai le faapusa. Ae malo. Masalo se avega kuikui po o se avega kau, se avega kauaga. Ae faafetai. Faafetai tele lava mo le lagolago mai. Ia, o tulaga na, ona sosola mai loa lea o tamaitai. Faatasi ai la ma le alo o le ta tatau lea o Tolauena, ia, i le atunuu o Fiti. Na sau lava le tuliloaga ae peitai e le i maua. Ua maua lelei le tala i mea na afeafe ane ai tamaitai ina ua maua mai le uluai motu o lo tatou atunuu. O le mea foi la e ofo ai, a tilotilo i ai i le taoto a le faafanua, e pei e foliga mai la na alu agai i luga i matu le ausaga, aua o luga e taoto ai le faafanua o Samoa, a o e tau faasese i Saute Sasae, Saute Sisifo, e taoto ai le atunuu o Fiti. A faapea la e tulituliloa lava ia vaega ia, o lona uiga, na agai i luga le ausaga, na taamilo ane ai lea, fua i le maua o Falealupo. E faitau ane lava e oe le tulaga lena, ae tatou taumulimuli pea i tulaga o tala o le vavau o le tatou atunuu. Ua faatasi mai si ou uncle le fetalaiga ia Lesa Samuelu Leaana. Malo, faafetai tele lava Lesa, e tusa ai o le faatasi mai. O le mea sili o lena e maualuga le soifua, le aoina o le masina i le soifua laulelei i lau tofa. Ia lea foi la ua e feiloai mai, momoli atu ai le agaga faafetai. Ua toe faatasi mai foi le susuga ia Esekia, malo faafetai. Faafetai tele lava i le faatasi mai. Feiloai tamaitai o tausala fiafia, Global, ia. Faafetai tele lava Tamauli e tusa ai o lou finagalo faaalia. Ia, o tulaga la na e pei ona i ai le vaai mamao atu i ai i tulaga i ausaga ia. Ia, ona taamilomilo ane lava lea i Salafai, i le motu tele i Salafai, e pei e foliga mai e le i mateia e alii foi. Ia, e faaeteete lava i soona gagana i ia vaega ona o le ava ma le faaaloalo tele i afioaga e pei ona taua. A ua silafia, e le toe tau faamatalaina afioaga na afea. Ia, alu lava alu lava seia oo mai lava ina taunuu i le motu i Tumua, i Upolu. Pe foliga mai la, ia na toe agai le ausaga agai i Saute, na mafua ai ona le afe ane agai i luga i Matu i nuu maualuluga, e pei ona i ai le Faleaana ma le Fale Tuamasaga, ae peiseai ua agai lava i le Tuamasaga i Saute, ia lena la na afea ai ia ma mateia mai ai e le susuga ia Sua i le afioaga o Tafitoala. Ia, ona faatonu lea o lona alo, tapena le fale, atonu o le a toai taunuu ni malo. Ae a toai taunuu ni malo, logo atu maua ma le loomatua o lea o le a usu e galulue. O le tala lena. Ia na faapena lava ona fai. Ia, faatalofa atu i le faatasi mai o le uso ia Atoa Ripley Senior. Talofa lava uso, malo le soifua manuia. Lagi e mama, faafetai i le Tama o i le lagi, o lena e soifua manuia ia lau susuga. Ia, fuafuaga o lenei po, ia, alofagia e le Atua ma faataunuu. Ia, ae alofa tele atu le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia, o vaega lana, e le i umi lava na pa-o le toeaina ma le loomatua i le la galuega i le faatoaga ae au selasela atu lo la alo tamaitai na tui ai le faamuli. Omai ua malokia le fale. Ia, taunuu mai, ia ua saofafai malo. O le tala e faapea, o i ina na faaosofia ai lagona o le aumalaga, taema ma tilofaiga ma lo la malo fou lea, le susuga ia Malofie, ina ua taunuu atu ia tamaitai, ia, e foliga e na tapena le fale ona o latou, ona o i laua. Na la na faaosofia ai lagona fiafia o tamaitai, ia ma to loa le igaga to o le susuga ia Sua. O i lana ipu e taumafa ai lana ava, ia, maua ai le igoa ipu a le Sua, o logo i taeao. Ona e pei e foliga mai na logo e se agaga ia le toeaina i le taeao po ina ia tapena le fale o le a malotia. O le tala lena a le atunuu, o i ina e maua ai le igoa ipu e taumafa ai le ava a Sua. Logo i taeao. O Ia, e faapea la, na tuu loa i ai ma le meaalofa lea, o le atoau. O le tala foi la, o i ai Tafitoala i le atu Safata, faatasi ai ma le pitonuu lena o Mulivai. O i ina na paotia ai le uluai tatau i le atunuu. O ona po foi na, a pau lava le vaega e lagona ai pesega i totonu o fale o aiga, o se tagata ua maliu ma ua tauosi lona lagi, aemaise lava i se alii taua o le nuu. E pei e foliga mai ona o lena vaitau e amata mai ai lava le talitonuga ua na o tamalii e tauosi lagi. E tauosi la e ala i le pepese. Ae ina ua ta la ia le tatau uluai tatau a le alii o Malofie, ona fai lea o lana talosaga ia Sua. O le matua lava lena o faiva, o le susuga ia Sua. Ona fai lea o le talosaga a Malofie, faamolemole, e manaomia lava e faatino aga a lona atunuu i le taimi e paotia ai le galuega. Ia ona fesiligia lea, o a la aga a lou atunuu e? Ia e faapea mai le tama, o le matou atunuu e matuai fai lava le aufaipese pe a tapea. Ia na talia lava le talosaga a le alii. Ona fai loa lea o le aufaipese ae pao le galuega a Su'a. O tulaga la e pei ona maua i tala aave mai ma tala tuufaasolo mai, ua tuufesili tagata o le nuu, o le lagi o ai la e tauosi? E fua le fesili lea i le talitonuga ma le mau a Samoa, na o lagi lava e tauosi i se tagata ua maliu e pepese ai tagata i totonu o fale o Samoa i ona po ua mavae. O le a fesilisili foi lea o tagata, o le lagi o ai la e osi mai? Ua toe mafuta mai a le uso ia Toa Mataafa. Malo lava le soifua Toa. Faafetai i le toe lagolago mai pea i le tatou galuega o lo o fai nei. Ia, ona fesili atu lea o tagata ia, ae tali mai tagata sa i o i le tapuaiga. O le lagi malofie o Malofie. O i ina la na maua ai le igoa lea, o le Malofie. Ma e tasi lava le taimi e faaaogaina ai le upu lea o le Malofie, o le taimi o la e paotia le galuega. Ia, e alo loa Su'a ma le falelua o lo latou aiga sa Su'a i o latou faiva alofiaao i le faatinoina o le tatau, ia ona ave loa lea o upu na. O lea ua paotia le lagi malofie aua alo o le afioga i le Sao. Ia, a o nei ona po, ia e aliali ane loa sina pea foi lea i manaia le malofie o si alii le la. E pei ua ave sese, ua sese le taimi e faaaoga ai upu. Pau lava lea o le taimi e agavaa ai na faaaoga le upu malofie, o le taimi o la e paotia le taina o le tatau. A uma loa la ua uma, se matua manaia lou laei. Malo le faatoatoa, manaia le tatau. Ia. Peiseai o le faamatalaga umi lea o lea foi aiga tufuga o le atunuu. O lagi malofie la, o lea ua ave nei agai ma ua faatinoina ai le aga lea, ua oo mai lava i ona po nei. Aso ua mavae, e matuai sue lava ni kitara ma ni ukulele ma ni tulaga faapena e matuai lagi ai pesega i le taimi e paotia ai ia le lagi malofie ma le lagi tatau. O nei aso, ia, ua faigofie. Pau lava le vaega e manaomia i le au tapuai, o le matuai fatai lelei o aao ma nofo mamalu e tapuai faiva, ia ma pepese aua o la ua ta mai le CD po o le cassette. Ua nimo atu cassettes, ia lea ua oo mai nei aso o le CD, ia o tulaga na. O le faalagina la lena ma le faalupega lena o le tufuga, aiga tufuga tapea. Susu mai o lau susuga Sua ma le falelua o lou aiga sa Sua. Se i toe foi la i tua le tala. E foliga mai e le i mapu pea Tolauena ma ona tagata i le tuliloaina po o gafea ua sosola i ai teine ia ma le Atoau, faatasi ai ma si ona atalii. Ona se loa lea i Falealili. O i ina tonu lava la, lea ua taoto ai lava le suafa Tolauena. Ia, ae faaauau mai pea ia le sailiga. E taunuu mai la, na mateia lelei lava e Tolauena ma ona tagata, na tagata Fiti ia na tuliloa mai, o le kagapea le mea lea e pepese mai ai le fale lea. Ona afe loa lea i ai. Afe atu, ia, o la ua ta mai le tatau a lona atalii. Ma le tilotilo atu, e ese le matagofie o mamanu o le, ia, o le meaalofa lilo lena a le Atua na foai ia Sua. Aua a e faapea le tala, na te i a ua maua le atamai o Sua, ina ua foai i ai e tamaitai le atoau. Ioe, e ofoofogia lea mea. E leai se taleni, e le i iloa po o le a le faiva o Sua na faatino i na ona po. Ae ina ua foai i ai e tamaitai ia le atoau, ina ua faamalieina finagalo o tamaitai i le faatali lelei atu o la latou faigamalaga e Sua. Te i a ua tupu le silafia. Te i a ua tupu le iloa. O le mana lilo lena na musumusuina le mauli o Sua, na maua ai lona silafia, na faaatamaiina ai i tulaga o aatisi a le atunuu. Le faiva lava la lena, na maofa ai foi la Tolowena. Ia, a fesili la, o ai la le isi aiga o Sua e lua i ai ona aiga? E fua i le faalagiga lea. Lea la ua tatou maua i le siusiu o le tala, ina ua afea e Tolauena ma ona tagata. Ia na silafia foi lea, o lea ua toai taunuu i laufanua o Samoa, e tā tatau mai Fiti. Ia ona maua ai lea i ina, o le aiga e lua i ai aiga o Sua. A taoto mai la i ona po nei, Tolauena i le motu i Salafai, a o Sua i le motu i Upolu. O i ina la e atoa i ai faalagiga o le aiga tatau, lea foi aiga tufuga o le atunuu. A faalagi la i se galuega a se aiga ua paotia ai le malofie ma le lagi malofie ma le lagi tatau, ia susu maia lau susuga Sua ma le falelua o lou aiga sa Sua. Ioe. E ui lava la ina ua toso pea le suafa Sua e faaiu ai le faalagiga, a o le mea moni ia, ia, e pei lava ona aumai tala, o le isi lea tufuga tā tatau a le atunuu, o Suafa Tolauena e pei ona afifio ma papaaao ai nei i le motu tele i Salafai. Ia, lea la ua ataata mai, e tele lava ni pine faamau na e lagolagoina ai le tala lea. Tai pei lava la ona taoto mai ai i iloiloga o tala o le vavau ma tala faasolopito o le atunuu i le gagana i measina a lo tatou atunuu, o le tala lava e tele ni ona pine faamau, ia ma ni lagi soifua e tupuga mai ai. Tala lena e tatau ona ave i ai le faamuamua ma le talitonu. Talalasi le atunuu. Ae peitai ane, a saili mai lava ia le anoanoai o tala ia, e tatau lava ona aumai ni mea moni. Vaai ma saili i afioaga e taua mai i tala ia, ia, po o le a foi se mau e maua mai ai. Lea la ua faamaumau i tusi, ua aoaoina foi i aoaoga a le, i totonu o faleaoga i le atunuu, tala nei, ia, ma pine faamau, ia ona manino ai lava lea, leai o le tala lava lea e pei e tele ona pine faamau e maua mai ai, ia, ma tatau ona ave i ai le talitonuga. O le a le mafuaaga o le faaigoa o lea faiva o le atunuu o le Malofie, mafua mai i le taulealea mai Fiti, o le alo o le ta tatau o Fiti. Aisea na oo ai i Fiti, i Samoa ia le suafa Tolauena? Ia, ona o le alofa naunautai foi o lenei tama ina ua ulufia e le agaga o temoni o Taima ma Tilofaiga ia le alii o Malofie i lona atalii, ia ma usosola i Samoa. Ia, ma le pese lava lena e pei lava ona mulimuli pea i le pese lena. E, ua lausilafia le... Ia, ae atonu o le a tovā foi foe o le tatou mafutaga, ta atu se tatou pese lea, ia ona tatou agai ai lea i vaega faaiu o le tatou polokalame. Se mafuaaga lenei na iloa o le taga le tatau i Samoa o le malaga a teine toalua ne feausi mai Fiti nei. sole ia e loto tele o le taaloga faatavata e ui lava ina tiga tele ae mulimuli ane ua e fefete. O atunuu uma le Pasefika e sili Samoa i le tautaua o se soga i miti ua savalivali mai ua fepulafi mai ona faaila. O aso faaifo faamuliali au faatualo seu faalau o le sigano faamea faaulutau ua o mai le vasalalau. Ia, o lo o tatou manatunatu pea i a tatou tu ma a tatou aga, o a tatou measina. O pei foi la ona lagolago atu le pese lena, ia, na usuina atu e le aufaipese logologoa foi i le vaitau o le 70 ma le 80, le aufaipese na a le Golden Alii. Ia, e tusa ai foi o le mataupu e pei ona tatou talatalanoa i ai. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Tuifau Gapo, e le gata i lea, ia o le tamaitai ia Tagi Tominusi, Hata Kalaua Faletogo, o le tamaitai ia Mafutaga mo o lo o mafuta mai, Maria Fatima Levale, Filipi Vaeagi, ia le foi o e mafuta mai pea Tamato Manu, o Taito Taloto, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i lo outou paia i le faatasi mai. E faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasi mai o Lole Vaafusuaga Lepua. Malo, faafetai tele lava i lo outou mafuta mai. E se i toe foi lava i tua le tatou tala ma le tatou felafolafoaiga i le malu lea a tamaitai na ta i le atunuu o Fiti. E mafuta mai ia Ruta Tumema Tui Mika, talofa lava teine o le Togalauapi, malo le soifua. Faafetai tele lava i le mafuta mai ia Tumema, alofa tele atu ia te oe ma si ou alii ia Miti. Ia, faapea foi le nofo a alo. E pei e foliga mai, e moni lava e itulua ia tamaitai e pei ona maua foi i ai le tala i o la soifua, taema ma tilafaiga. Ae o le vaai atu i ai e maualuga tea, maualuga pea ma maualuga tele i o la finagalo ia le putiputi ma le manumanu i measina a lo la atunuu. O le mafuaaga foi la lena o le tauanau tauanau e le Tuifiti ma ona tagata e tatā lapea e foliga i pea a tamaitai Fiti. Ia, ae e faauluuluto lava le finagalo o tamaitai ona o le alolofa i tu ma aga a lo la atunuu. Aemaise la o lo latou va ma o latou feagaiga. E maualuga lava le tetee o tamaitai. Faatasi ai la ma le upu lena, ina ua gauai, aua e pei e foliga mai ua mateia foi e tamaitai i lo la itu saualii. A faauliulito pea o la manatu e le talia ai le talosaga a le Tuifiti, e au lava ina mu le foaga iā i laua. E, o le manatu la i ai a le siufofoga o le taeao fou, atonu o le vaega lea na mafua ai ona gauai. Faatasi ai la ma le faailoilo mamao mai, o le a avea lea ma measina e ao ona mitamita ai foi tamaitai o lona o lo la atunuu. E pei foliga mai e le na o le atoau na o e ma le atamai faa-atisi o Fiti na o e segi mai ina ia tautaua ai lo la atunuu, ae na saili mai foi nisi vaega e ono maualuga ai ia galuega a le atoau lea o le a aumai i lo la atunuu. Ma ia maua mai ai foi nisi vaega tetele o le, o le faatinoina o le galuega lea. Faafetai tele lava Lole e tusa ai o le feiloai mai. Ia, ia manuia foi fuafuaga o lenei afiafi, ia tainane foi o le weekend e pei ona o tatou i ai. Faafetai. Ia, o lena la. A o le taua la ia o le la talosaga na ave. Aua ne i taina la pea e pei e foliga i pea a le a tamaitai o le atumotu o Fiti. Ona o lena ua silafia vaega o tino o tamaitai Fiti e ta ai a latou pea. E amata mai lava i le fatafata e tau i le manava. A ua sui la, fai mai le faaupuga o le talosaga, faamolemole la, ta amata mai o matulivae e faagata i o la ogavae vaeane le faafofogaaga Samoa. Ma le upu taua la lea, faamolemole aua ne i oo ia la taga i le malu o la aiga. O le o le vaega la o lo o tau mafai le siufofoga o le taeao fou i lana polokalame lea o le Saafi a le Faioa e tau faamanino atu. O se fautuaga foi i tamaitai o le atunuu i malu ia ua i ai i ona po nei. Leaga e pei e foliga mai o le o mamanu uma o le malu mai lava i tulivae seia paia ogavae po o gafea lava o gata ai. Aua ne i galo i e o lo o tauaveina malu i nei aso, ua faalautele le, le, le igoa o lautou tatau o le malu, ina ia malu ai aiga. Ua le gata la o, o vaega o tino o tamaitai na faasaina aua ne i oo i ai ua faaupuina i le agaga lava o tamaitai o le malu lea o la aiga. E faauiga faapea, ona o le tupuaga lea e ala mai ai tupuaga mo la aiga. E tainane foi o le atunuu. Ae mo nei la ona po, o malu ia o aiga. Ina ne i faapea tupulaga fou i nei aso, ua pei ua faataaloga i vai ai ia le malu. O le a le uiga o le faapea e malu pe a faapea e nānā? Ia. Auā o le mea moni lava, o tua'a ua mavae, e maliu atu lava le isi loomatua e le iloa o tā sana malu. Leaga o la e latou te tauaveina moni lava ia vaega o le talosaga lea na amata e Taema ma Tilafaiga i Fiti. O le malu o la aiga. Manatua foi le soifuaga o le tamaitai Samoa, e le mafai ona aliali vaega ia o le tino o le tamaitai. A o ona po nei, ia, ona o nei aso ua, ae peiseai o la'u lena iloa. O le tenititi e le i e le i short ia talu na soifua mai, gaga uma aga o le malu ke ia ua short. A ia avea ma taiala lenei toe fafagu o le siufofoga o le taeao fou. Ia malu ia te oe lou aiga. Ana Kose, talofa, malo le soifua manuia. Faafeiloai atu i lou faatasi mai. E le gata i lea, o le finagalo o Tamauli, e le uma lava lou fia faafetai ona o le polokalame. O lea ua vailiili mai lava le loloto o le tala. Faafetai lava. Malo, faafetai Tamauli. Ia, pe ana faapea foi e lava le taimi, ia ae ua tatapa atu foi, aumai sou finagalo. Pe ua moni nei mea ta te talatalanoa atu ai. Ae o tala tuugutu, tala tuutaliga, o tala ua faamaumau a le tatou atunuu, lea ua fai ma sao le siufofoga o le taeao fou e toe faamanatu, toe fafagu, ia, ina ia aua lava ne i toe tausailiilia ia measina a lo tatou atunuu. Ae faafetai pe a ua faamalieina le finagalo Tamauli. Faafetai tele. Faafeiloai atu i le mafuta mai o le faletua ia Joy Porotesano, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, atonu ua maea ai i i le tatou polokalame o le Saafe o le Faioa. O le toe tasi nei la le aiga tufuga o le atunuu e le i oooo i ai se faasoa foi a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ia, e i ai le manatu o le a taualuga ia i le aiga tufuga e tasi lava o le atunuu, o le aiga tufuga o le itupa paia i tamaitai, lea e faatinoina ai ia le fale lalaga. Ia o le a amata mai lava i vaega amata o le tala. E tele foi se gaogaosa o lenei tala, aua e pei e foliga mai o lo o talatalanoa i ai ia nisi foi o le atunuu. Ou te faafetaia lava e au nisi foi o talavou e ui lava ina ua faiaiga ma ua avea foi ma tagata matutua, ia ae o lo o talavou lava le soifua. E peiseai o lo o latou faasoaina i luga o le upega tafailagi. Ou te faafetaia tele lea vaega. O le a lava se vaega ua silafia, faasoa. Ae o le fautuaga, ona e talalasi le atunuu. Ia o lena ua ou molimauina le mea o lo o taoto ai nei le iloiloga o talatuu ma tala faasolopito o le tatou atunuu, e tatau lava ona saili ni lagi soifua e pine faamau ai nei tala ma ave i ai le lagolago. Ae o lo o fiafia ia i lou matau atu ma faitau atu, o lo o i ai foi i nisi o vaega ia i luga o le upega tafailagi ia le faasoaina foi o ia vaega. Ae o lena le fautuaga, saili lava ni lagi soifua e faamau ai ia le moni o nei tala. Ae o le a tau i le aiga tufuga o tamaitai, ia le faasoaina o aiga tufuga na e fa o le atunuu e pei ona molimauina i nei ona po, ia o lo o faaauauina pea. Maua le finagalo o Anakose o lo o faafeiloai mai. Ia, faatalofa atu i lau fetalaiga Brother Soifuaina, malo le soifua manuia, malo le tauatai ma le lagi e mama. Faamalulu atu ua fai sina tuai atu i le tatou polokalame ona taaloga a le fanau, se i tulou lava. Ae faafetai o lena ua solosolo manuia le lua vaa seelua ma le susuga i le Faatonu Tuilaepa Faafetai Sua po o le tatou IT. Ia manuia le lua auaunaga. Ia, malo, faafetai tele lava i le saunoaga faafeiloai. Ana, e pei lava ona tatou felafolafoai pea o le tatou polokalame, ia, e i ai lava taimi e tapena mai ai, ae o mea lava e tatau ona ave i ai le faamuamua, o vaega na e tatau ona tuliloaina pea. Ae faafetai mo le faafeiloai mai, faafetai mo le faatasi mai. E faapena foi ona faafeiloai atu ia Tapale and Tepora Leituala, malo le soifua manuia, faafetai. Ia, Tapunuu Agavale, ia faafetai tele lava. Ioe, o tulaga lava na e pei ona taumafai e faalauiloa atu ma avatu ai se sao o le tatou auaunaga nei, ia ona o measina a lo tatou atunuu. E Fale Tausaga Brown, talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, a o moomooga na, momoli e le Atua lo outou soifua, a o so'u ola vaivai e aulia ai lena vaiaso fou o lumanai nei, ia, ona tautalagia loa lea o le aiga tufuga mulimuli o le a taualuga i ai le faasoa atu ma le tautua a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia o le aiga tufuga lea o le itupa paia o tinā ma tamaitai. Ia, o le a tatou amata mai lava i le tala na amata ai o le toga a lo tatou atunuu, e pei o le a tala mamao i tua, ia po o gafea na uluai lalaga ai le ie toga, ae fia ni augatupulaga na faatino mai ai lea mea. Ia seia oo lava ina, aua e pei e foliga mai o lo o fetaufaoai lava, pe aisea ua faaigoa ai pe afai o se ie Samoa, aisea ua faaigoa ai e Toga. A manatu foi la i le pe a malaga i Toga, ia, o lo o faaaoga, o faaigoaina ma tautalagia pei e Toga ia le ie lea, o le ie Hamoa. O lona uiga, o la lava e mautinoa, ia, e nai tagata o le atunuu o Toga, na ala ona latou maua le ie lea, ona o le ie na avatu i inei i Samoa. Ia, ae pe faapei foi la ona toe foi mai i Samoa, na mafua ai ona maua le igoa o le Falelalaga ma le Matua Uu e pei ona faalagi ai le aiga tufuga lea e fa i ai aiga tufuga o lo tatou atunuu. Ia, a o le tatou polokalame lena Samoa, e le gata o le faaiuina o le, tau, o le polokalame o le saafi o le faioa, ia, ae o le Sa Falepau, faamolemole pe mafai ona toe fai mai faalupega o le tapea ia Sua ma Tolouena. O le fesili atu, ia, ua lelei. O faalupega o le aiga tufuga tapea, o le susu mai o Sua ma le falelua o le aiga Sa Sua. E lua aiga o Sua ia Tolouena. Ia, ae taulagi pea Sua, ona o ia o le matua o faiva. Ia, o le tali atu lea i le agaga faaaloalo. Sua ma le falelua o le aiga Sa Sua. Ia, e pei ona sese ai nisi o tagata e faalagi le aiga tufuga tapea i faalagina o le tufuga faufale. A, tufuga faufale a ia o le afio mai o le matua o faiva ma le falefa o le aiga Salemalama. Ia, atonu o lena e, ua tali atu i le fanoga foi o le susuga i le Alii Aoao ma le faletua. Ae o le faaiuga foi lena o le tautua a le siufofoga o le taeao fou e amata ai i lana tautua, e ala i lana polokalame lena o le saafi o le faioa. Ae ou te le i tuua la le nofoa nei, aua ne i galo, o le a toe faaauau le tautua a le siufofoga o le taeao fou ia i nisi foi o polokalame o lo o foufou mai, ia, o le a outou mafuta ai ma le susuga i le alii faifeau, le susuga ia Fagalilo Samuelu Matafeo, ia, e faaiu i ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. Ae o le agaga faafetai, e le itiiti lea, ia, ona o le paia o le atunuu, i lo outou faatasi ma le mafuta mai, ae tainane foi o saunoaga faafeiloai ma faamanuiaga e pei ona momoli mai, e momoli atu ai le agaga faafetai. Ua silafia e le Atua lo matou loto faafetai ona o lo outou lagolago mai. Ia, faatasi ai ma lenei, e le asa lava se faiva ma se maumau. E i ai lea o le manatu, ia, e tele so matou faaletonu. Ia ona matou faapea atu lea i le agaga faaaloalo, Samoa e, faaoloolomaau i le tofa ma le faautautaga, sealeu, a o se vaivai foi o lenei auaunaga i lo outou fita tapuai mai ma la outou faafofogaaga, malu ave i fale. Natia ia i fatualavai so matou le atoatoa, lalo ifi i nei e goto ane ai, ia, so matou le anoano a ua le migao, ia, i lo tatou pale feagai ai ma le mafutaga e ala i le tautua alofa le Walesi o le siufofoga o le taeao fou. O le tatalo faifaipea a outou auauna, liligi mai faamanuiaga a le Atua e ala i ana meafaigaluega faasoa mai o sa matou saili, o sa matou gagana, ina ia aua ne i ne i va le fogavaa, ia, i lo outou finagalo. A o lenei aso, ia, o le agaga lena ua molimoli atu, ia, e fai ai au ma sui o lenei auaunaga e faalalolalo atu ai, aua o se faaletonu lava o lo tatou, o la outou auauna, ia, ua oia ai le va nonofo ma tauleaogaina ai le tautua a lou fale Walesi o le siufofoga o le taeao fou. E i ai le manatu, totogo malama, alofagia e le Atua, foai le soifua i ina, ia tele ona manuia, itiiti nei i so matou ola, e aulia ai le vaiaso fou, tatou toe fetapaai ma laulua fesilafai, ia i luma o le upega tafailagi, e tainane foi o le Facebook Live ma le app, ma le app o lo o matou faaaogaina e tautuaina atu ai lo outou paia ma lo outou mamalu. A ua faafiafiaina outou finagalo ma malilie, tapena ai le viiga o lo tatou Tapaau i le lagi, ia aua lenei aso ma le tatou mafutaga. La outou auauna lenei o le Soifuaina Seti Suasua, faatasi ai ma le inisinia, e le gata o lenei taimi ae toe faaauau pea si ana tautua, le Afioga i le Faatonu, Susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua, Faatofa Soifua Samoa, ia manuia tele le Sapati a taeao ma le faaiuga o le vaiaso i lenei itulagi. Soifua. E uma foi alu ia i tua. Ah. Ia. Aua e kigaina ai foi lea o ia. Ah.